Tá an seo ibitúrlan an seantaach solis ag an príomh transplantas don scannáin Arracht chun Athbreithniú a dhéanamh an scannán nua seo san Gorta Mór. Nu me scélín fútsa. Nuair a bhí tú sa gabhlach, gur thaithn an fuair leat. Bheadh sé dachar rámhastacán a dhéanamh an éifiacht a bhí ag an Gorta Mór socaí ina hÉireann, agus atá fós ag an Gorta Mór ib sa bhliain 2021 tá fós an éifiacht sin socaí ina hÉireann fós. With 85 bhí 10 milliún, bhí déanra 10 milliún daoine in Éireann. Ina dhéig an Gorta bhí 3 milliún. Agus tharla sé seo go hána tapig. I bhliain amháin de lotach nó go faoin géad dos na prátaí taobh istigh de caicís amháin. Agus an rud is measa, bliain amháin de dhéal a lán iascara a bhaid chun an cías a tithe a chailúint. Agus an bhliain ina dhéag lotach na prátaí agus nuair a bhéin dar a rá chun iascaracht a dhéanamh agus bí a chur. Go léir as gailge agus tá fotheddal as béarla agus fuair sé an Adam Núcháin ó Éire don Oscars imbliana ag an drochúir nuair bhain sé an dúismach ach bhí sé tiltte ag an scannán seo bheith anmhainithe don Oscars. Tásúla díam nuair tú lán na runna sosig maithsa. Sás an mé láfa. Rugach má sin seanáthair páló sé in 83 I gcuirt na gaoise cargan imime congracht amach cruma agus tá sé dachar smaoinemh an 6 saoil a bhí aige I gúmparáid leis an saoil atá gomsa inis san látá Nniuabhain agus nuair a aine in Éireann ag tanú leis an 6 tobaiste a bhí in andóibh. A lot of your tenants have been struggling, sir. There's already been some cases of starvation. Nonsense. Crops have failed before and mortality levels have been perfectly acceptable. Tá an aisteoireacht sa scannán seo thar bar, Dún Láthélí mar an léach Colmán ó Searcaigh, Michael McElhatton an Náuad mar an tíorna talún, Peter Conan ó Love Hate atá ag obair don tíorna talún, Siobhan O'Kelly an Mátharbach, Pádraig Bernach an Sagart Paróiste a Ian Colmán an strán séir seo a thugann isteach ina hiig. Ó má Jarky, and I'm with effort. Patsy Kelly. Agus an strán séir sin ná Patsy, Dara Devaney. An feicimid an teach sin atá ag Colmán ribh an Gorta Mór mar teach agus mar baile idéalach ag an ribh an Gorta Mór. Lena Van Céile Breed, Michelle Beamish, agus a bhac óg atá gláilte. Níos déanaí tugann sé ara don Colleen óg Kitty Sasha ní chuin. Is ábhar an a trám an a doracha é seo ach déanaan an scannán seo sár iirecht an scéal seo ancient. Léacht an scéal seo ná Colmán ó Searcaigh gná duine de bhar imthosca an Gorta Mór déanann sé rudaí neamhghnách son an phobal. Déanann sé gníomhartha cróga son an phobal agus mar hampla íonn sé an tíorna tarlún an cías a laidú ó go raibh nach raibh éon airgid ag na daoine nach raibh éon bia fiú ag na daoine. They will not be singing songs about Patsy. Good idea. Chatauchon. Féachan an scannán seo go hálaigh le rairc na tíre sina graon grafadóireachta go thar bar agus cloiseann sé go hálaigh comá le árán áling agus ceol áling ó cíle. Tá an mothúcháin I buint leis comá gan áras mar feicimid daoine ag fáil báis agus bíon a lán trú a going dóibh agus fuair an méid sin daoine bás le rith an Gorta Mór tá sé dochreite. Tá sé site in a ré gan áras ina raibh Gaelga an gná agus is trúa nach bhfuil fós ach tá sé go háling é sin a cloisiant I rith an scannán. Agus rud amháin beag atá
gohunchtach ná tá na creidmheasanna go léir an scoilge ag an dara agus go dtí an pointe níor gortaíoch éon anamhathe sa scannáin seo. Tá an sinne green grafadóireachta gohunchtach sa scannáin seo agus Kate McCullough atá i gceist an seo agus dhéan si job iontach. Tá sé 6 críostúil nó bíblúil amana i réithan scannáin. Go háire nuair eicimid colmán agus é taní ar fad ag follingt in uamh agus tá rair níos déanaí cosúla Judas nuair ilan Patsy arás dó. You're gonna tell me what you did! You shouldn't know with the nacht to come. Tá an ceol gohunchtach sa scannáin seo agus tá cíle i gceist an seo. Agus tá ceol ríháchtach is stair na hhéireann agus stair an ré sin comá mar úsáide mar an ceol agus órán mar therapa ar an trauma a chumar tríd. Agus mar chuoine ar imachtaí a hála doing is sa stair an phobal a bhí a gceist san na hárán seo. Ag pointe óháin sa scannáin agus tá lan mothúcháin a buint leis tá seanar agus ag fáil bás agus tá sé canna má dheall árán má dheall ar an léach seo colmán a chuig go dtí an tír na talún chun impí a dhéanamh an cias a leidú ar son a chósan a bhéil doris agus ar son a phobal. Ar an omláin ní dhéanaan an scannáin seo an omid tagart don fobatíocht. Ar an omláin is scéal pásanta é an scannáin seo. Má dheall ar gná a bhí ar rudaí neamhgnáach a dhéanamh i ré olc daracha agus go fásach na tíre seo. Tá atmosfér dríochta i réithan scannáin seo ón chéad roiarc eicimid. Agus tá taobh si a chlán atá caiilte ag cogarnig dó i réithan scannáin. Agus cuidíonn sé sin leis an atmosfér dríochta i réithan scannáin. Feic míad na daoine atá ag fáil báis mar sais aisling ú fásach. Is tócha an lína is tá písis scan nuair a bhíonn sé ag caint le bríd ag pointe óháin agus tá siad a caint méallar an Gorta agus iarán bríd air cén fár ar hála sé seo doing agus an freagra atá gé ná níor hála sé seo doing déanach sé seo oring agus tá sé sin ag déanamh tagart don téama ann go raibh na sasannig ag tógan bia as an tír ag an ann agus é aspórtáil arás go dtí sasanna. Adamh a bhí ochras ar na daoine in éireann. Deir na lán daoine gur cinenne díothú a bhí ann sa Gorta. Agus tá fianna se ann inis go raibh na sasannig ag tógan bia as an tír ag an nám a bhí orchas ar na daoine. Agus bhí roinn daoine i rialtas na sasannig a rá gur obair dé a bhí ann. Is scannáin iontach é Arracht agus an scannán is fearr a chonaic mé I mbliana agus bolling de gachtaine é eiscint. Scéalú fásach is stair na hhéireann a bhí a lán éfacht a gé oring an sin agus go bhfuil a lán éfacht oring fós sa tír seo. Beidh sé mu I Victorlan ar fud na hhéireann I gceann caiiciise. Slán go fáil. Hála sa sagan. You're hála sa sagan. Seach é déanú a seoir.